Al-Imam As-Suyuti fi kitabih Al-Jami' As-Shaghir. Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, yu'ayyidu, panèka makowat atabâ nolongè pasèra Allah, hadzad dina, dâ' panèka nyatana aghâma, aghâma Islam, bi aqwamin, kalabân bânnya'-bânnya' kaum, la khalaqa, sè tadâ' ponapa bâgiyân, khalaq ay nasibah, lahum, èkaandi' kabbhi ka'dissa'aghi aqwam. È dâlem hal ka'dinto, bâdâ sè anyontowaghi di antara para ulama, èngghi ka'dinto orèng-orèng kafir nolongè jayana Islam, otabâ bhâjing-bhâjing nèka nolong Islam. Tapè di antarana jhughân Al-Imam Nawawi nèka lastarè kaulâ panjhennengngan lewat. Di antara contona sè anolongè ka'dinto ulama-ulama usu. Ulama usu nolongè dâ' ka aghâma, tapè mereka tadâ' bâgiyân hasèl apa kènè' ajunan Allah daripada selamat. Maka ka'dinto, aghâma ka'dinto ada saja yang akan memberi pertolongan, bahkan orèng-orèng sè saajhângnga ta' nolongè, bi' Allah èpèlè kaangghuy memperkuat aghâma ka'dinto. Innallaha ta'ala yu'ayyidu hadzad dina bi aqwamin la khalaqa lahum ay la nasiba lahum. Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, yubahi, panèka ghâ'-angghâ'ân pasèra Allah, bit ta'ifina, kalabân bânnya'-bânnya' orèng sè atawaf. Yubahi ka'dinto è dâlem artèyan ngabâlâ dâ' malaèkat, "Engko' senneng ka fulan-fulan sè atawaf, engko' senneng dâ' fulan-fulan sè ngajhi." Bân lafal yubahi ka'dinto bânnè coma è dâlem kadhi orèng-orèng sè atawaf. Tawaf nèka sè maksod tawaf dâ' ka Ka'bah. Orèng sè tawaf dâ' ka Ka'bah. Termasuk majelis dzikir kadhi ka'dinto. Majelis dzikir ka'dinto termasuk majlisun yatabaha Allahu ta'ala alal malaikati bi ahliha. Majelis.